Nah, ini guru, biar bersih suaranya. Permisi guru. Nah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. مسائل في نية الاعتكاف. Ini masalah-masalah niat iktikaf, niatnya nih kaya apa? Nah, kena ada macam-macam masalahnya. Pertama, شخص دخل المسجد ونوى الاعتكاف وخرج منه ثم رجع إلى المسجد، فهل ينوي الاعتكاف مرة أخرى أم تكتفي النية الأولى؟ Contohnya, seseorang masuk ke dalam masjid. Nah, ini. Lalu berniat iktikaf. Kita ini umpamanya masuk banyak masjid, berniat iktikaf. Kemudian keluar pulang. Imbah berniat tadi keluar. Nah, ثم رجع إلى المسجد, imbah keluar, kemudian babulik. Contohnya kaya sudah masuk ke dalam masjid, tuntung sambahyang tahiyatul masjid, baniat iktikaf, نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى, sahaja ku beriktikaf ke dalam ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Nah, habis tu batal wudu nih, batal banyak. Nah, batal. Nah, lalu bau keluar, keluar. Tuntung keluar, sambahyang pulang tahiyatul masjid. Nah, apakah masuk nang kadua tu baniat iktikaf pulang kah, kada kah? Contohnya nih, kita kan tadi masuk, bisa kalau lah sambahyang tahiyatul masjid. Nah, tuntung tahiyatul masjid, baniat iktikaf. Nah, habis tu batal, batal nih, lalu keluar baudu. Nah, lalu masuk pulang ka masjid biasa nih, baniat iktikaf kah pulang, kada kah? Nah, ini contohnya nih. Nah, mun pian kaya apa ya? Baniat kah pulang, kada kah? Kan imbah batal baudu, kan sudah baniat tadi. Nah, masuk nang kadua tu baniat kah pulang iktikaf, kada kah? Kira-kira pian dah, pamahaman pian dah kaya apa? Nah, kita nih sunat niat apabila sudah sambahyang badiam dalam masjid itu sunat beriktikaf. Kenapa? Apabila kita beriktikaf, biar kita kada beribadah sudah dapat pahala iktikaf. Nah, lalu kaya apa ini? Sudah masuk, tuntung sambahyang tahiyatul masjid, batal baudu, masuk pulang kadua nih tahiyatul masjid. Nah, apakah masuk kadua tu baniat kah pulang, kada kah? Nah, itu. Nah, ini kita perlu ilmu tuh. Ini, nah, kadang-kadang orang manggawi dua buting, pahalanya satu aja, ada ini pahalanya dua. Nah, ini فيه تفصيل, nah, itu ada tafsilnya kaina. Nah, itu. فتارة يطلق المدة وتارة يقيدها وتارة يكون نذرا وتارة يكون مندوبا. Nah, terkadang orang tu masuk ke dalam masjid tu ada mutlak muddata. Arti mutlak tu sahaja kau beriktikaf di masjid ini, kada basambat berapa hari ada, atau kada basambat berapa jam ada orang tu. Ada nang beriktikaf tu kena muqayyadan, bakait, ini aku sahaja aku beriktikaf di masjid ini sehari atau sejam. Nah, itu. Ada kena nang beriktikaf tu ada nang nazar, ada nang disunatakan. أولا, nang pertama, إذا أطلق الاعتكاف أي لم يقيد بمدة فنذر. Apabila seseorang tadi berniat masuk ke dalam masjid, berniat iktikaf, nah, cuma inya kada berkait dengan masa, pokoknya sahaja aku masuk ke dalam masjid ini, sahaja aku beriktikaf di masjid ini sunat karena Ta'ala, itu aja sudah. Nah, lalu idza kharaja minal masjidi bila azmin al audi inda khuruji lazima istinafu niyati i'tikaf mutlaqan. Nah, jadi seseorang nih masuk ke dalam masjid, ya, sudah tuntung tahiyatul masjid, berniat sahaja aku beriktikaf di masjid ini sunat karena Allah Ta'ala. Nah, kada ada bakait kalo lah, sejam atau seharianan tuh bakait ngarannya nih. Nah, ini berniat mutlak aja. Nah, apabila inya tuh keluar dari masjid, kada ada niat handak babulik, kada handak babulik nih. Nah, pas tahu-tahu kan apakah lalu babulik ya bang masuk dalam masjid. Nah, maka itu wajib, Pak, sunat pulang berniat baasa. Gitu. Iza arada, apabila inya handak. Sawaun akhraja li qadai hajatin am la, sama ada kalau itu kan ada kada hajat atau kada hajat nih, umpamanya handak bakamih atau baudu hajat lah umpamanya. Nah, jadi apabila orang tuh masuk ke dalam masjid berniat iktikaf, cuma kada berniat bejam atau berbatas waktu. Nah, apabila inya keluar kada berniat handak babulik ke masjid, nah itu kena apabila inya masuk baasa itu sunat berniat iktikaf baasa. Nah, wa iza kharaja aziman alal audi wa lam yalzam istinafu niyati i'tikaf li anna azmahu hina idzin qaimun maqaman niyati. Nah, apabila seseorang keluar masuk ke dalam masjid, ya sudah umpamanya lah, ya anggaplah umpamanya mulai maghrib nih sudah di masjid, nah, pas parak isya batal. Kan beriktikaf sudah nih, berniat iktikaf sudah. Tadi kan mulai maghrib tadi berniat iktikaf. Nah, kada sing kaluaran pada masjid. Nah, pas parak isya batal, lalu keluar. Tapi keluar tadi baudu niatan kena handak pulang babulik ke dalam masjid untuk sembahyang isya pang. Nah, maka itu kada usah lagi berniat iktikaf. Nah, itu cukup niat babulik tadi sudah menjadi niat iktikaf sudah. Nah, itu ada nang di atas tadi kada ada pengaruh, kada handak babulik lagi, mah keluar sudah ai, kada anu lagi. Contohnya umpamanya kayak ini. Nah, di atas nih, contoh di atas nih. Keluar imbah maghrib, berniat iktikaf sudah mulai maghrib nih. Imbah maghrib bulik ke rumah. Kada ada niatan lagi kena handak baisya ka apa, ke masjid. Nah, itu berniat baasa. Ada nang ini umpamanya mulai maghrib berdiam di masjid sudah. Nah, sampai parak isya batal wudunya. Lalu keluar pada masjid, niatan handak sambahyang isya kalau pulang nih. Nah, itu cukup, kada usah lagi berniat iktikaf masuk nang kedua tuh. Cukup udah niat pamulaan tadi aja. Nah, itu cukup sekali aja niatnya. Nah, itu tadi. Itu contohnya. Nah, itu tadi kada bakait lah. Arti kada bakait itu kada berbatas waktu, umpamanya sejam kah atau sehari kah. Itu apabila inya keluar ada hajat, berniat handak babulik ke masjid. Nah, itu kada usah lagi nang kedua berniat iktikaf. Tapi amunnya keluar kada handak babulik lagi, timbul babulik ja, napakah? Nah, itu disunatakan baniat baasa. Sanian iza lam yutlikil i'tikafa bal qayyada bi muddatin kayaumin aw syahrin wa lam yatarassad tatabu wa kharaja minhu fanuzira. Ini. Nang kadua, urang ni baniat handak ka masjid, baniat iktikaf, tapi bawaktu, ini aku sahaja aku baiktikaf di masjid ini sahari atau sabulan atau saminggu. Cuma inya ni kada mansyaratkan tatap, arti tatabu tu beiritan. Arti beiritan umpamanya anggaplah saminggu inya baniat ni iktikaf di masjid saminggu. Cuma inya kada manyatakan samingguan harus full samingguan, cuma baniat iktikaf saminggu, kena sahari-hari baniat kada pulang, kena dulu baniat iktikaf, baiktikaf pulang sahari, artinya ini kada full samingguan tuh, bahalat-halat. Nah, itu pulang ada Ada aturannya tuh. Pertama, إذا خرج لقضاء حاجة من بول أو غائط لم يلزمه استئناف النية، وإن طال زمان تلك الحاجة، لأنه لا بد منه، فهو كالمستثنى عند النية. Nang pertama, urang ini tadi, anggaplah kita nih, umpamanya ulun nih, baniat ulun baitikaf, jar ulun, sahajaku baitikaf di masjid ini 2 jam, umpamanya 2 jam, umpamanya jam 8 sampai jam 10, ulun baniat nih, bakait lo tuh 2 jam atau sehari tadi. Nah, dalam masa 2 jam tadi ada ulun handak bakamih atau handak buang BAB nih. Nah, lawas sakalinya BAB-nya nih. Nah, tapi ulun bakait waktu deh. Nah, lalu tuntung ulun bahira atau bakamih tadi, sakalinya lawas. Nah, baudu ulun masuk ke masjid. Nah, itu ulun kada usah lagi baniat iktikaf biasa. Cukup nih tadi sudah, nang pamulaan tadi ja. Nah, itu. Asal hajat. Handak bahira kawa lah ditatahani lah. Kada kawa, handak bakamih. Nah, itu. Nah, itu. Paham ya kalau pian lah, pian baniat. Jadi apabila pian baniat iktikaf umpamanya 2 jam tuh wajib sempurnakan tuh, pian anu pang, harus disempurnakan tuh. Nah, tapi di antara 2 jam tuh pian ada kena kaluar, handak bakamih atau handak bahira. Nah, pian kaluar itu tadi babulik ke masjid, itu kada usah lagi baniat biasa. Nah, itu. Yang kedua, إذا خرج لقضاء حاجة مع العزم على العودة عند خروجه فلا يلزم استئناف نية الاعتكاف. وأما إذا خرج مع عدم العزم على العودة فيلزم استئناف نية الاعتكاف. Nah, adapun seseorang nih baniat iktikaf, umpamanya ulun tadi baniat iktikaf, umpamanya ulun baniat iktikaf sehari di masjid, ya ulun sahajaku baniat iktikaf di masjid ini seharianan. Nah, pas dalam seharianan tu ulun ada kaluar, tapi kada hajat. Hajat tadi kan mana bahira, handak bakamih itu hajat tuh. Ini ulun kaluar, tapi ulun handak ke pasar, ada nang dicari. Pasar. Nah, tapi niatan ulun kena imbah tuntung ada nang ditukar di pasar ini, ulun babulik pulang ke masjid. Nah, itu kada usah jua baniat lagi iktikaf nang kadua tadi. Sebabnya ulun mencita-cita handak babulik sudah. Nah, adapun kaluar beserta ketiadaan mencita-cita handak babulik, nah itu kada usah, paksa baniat bahasa ulun kaluar, baniat ulun iktikaf di masjid 2 jam. Nah, pas dalam masjid itu kaluar ulun ke pasar, ada nang dicari, cuma niatan ulun kada babulik lagi ke masjid. Nah, pas sakalinya napakah lalu babulik ke masjid ja, baubah niat nih. Nah, itu maka disunatakan baniat iktikaf bahasa. Nah, itu. Nah, itu tadi masalah iktikaf. Nah, jadi apabila kita beriktikaf kaluar pada masjid, nah, ada niatan nak babulik, kada usah lagi baniat nang kadua tu, cukup nang pertama tadi. وإذا دخل شخص إلى المسجد فنسي أن ينوي الاعتكاف فهل يجوز له أن ينوي في أثناء صلاته؟ Apabila masuk seseorang kepada masjid kada ingat baniat iktikaf. Nah, kada ingat baniat iktikaf, maka adakah boleh baginya itu baniat iktikaf parahatan sembahyang? Umpamanya pian datang ke masjid, urang kamat sudah, kamat nih. Nah, lalu umpat ai sembahyang wajib. Sembahyang apakah? Zuhur kah, asar kah, maghrib kah, subuh kah? Amun salat manyunat kan bisa baniat nih. Ini kada salat lagi apa? Sembahyang sunat. Apabila datang tuh pas urang kamat sudah. Nah, cuma kada ingat baniat iktikaf. Nah, inya kan kita nih apabila masuk ke masjid disunatakan niat iktikaf supaya kenapa? Karena apabila kita baniat iktikaf, baibadah kah kita kada kah, itu sudah dihitung pahala iktikaf. Amun dibawa baibadah, tambah lagi pahalanya. Nah, ada nang ini masuk ke dalam masjid, urang sambahyangan sudah, atau balum sambahyangan, cuma kada ingat baniat iktikaf. Nah, sakalinya ingat pahatan sambahyang. Pahatan sambahyang. Nah, aku tadi kada ingat baniat iktikaf. Nah, cuma pahatan sambahyang sudah. Kaya apa? Nah, bulihkah baniat rahatan sambahyang? Nah, itu. Kaya apa ya pian? Bulihkah kada kaya? Bulihlah kada? Ini rahatan sambahyang nah, ingat, kada ingat baiktikaf, niat iktikaf tadi kada ingat. Nah, rahatan sambahyang ingat. Nah, pertanyaannya, bulihkah baniat iktikaf rahatan sambahyang kada kah? Kaya apa ya pian? Pertanyaannya nih, bulihkah urang bapak sambahyang baniat iktikaf? Nah, apa ya? Sini jawabannya, na'am, yajuzu, boleh aja. Yajuzu an yanwiya biqalbihi fi asna'i shalah, cuma di hati ja, jangan baucap hatan sambahyang, hatan baca Fatihah nih. Nawaitu i'tikaf, mahala. Nah, itu kada boleh. Jadi di hati ja, sahajaku baniat iktikaf di masjid ini sunat karena Allah Ta'ala. Boleh aja. Nah, kada boleh. Nah, wala yajuzu an yatalaffaza bin niyati, kada boleh mengucapkan lafaz niat di dalam sembahyang niat iktikaf. Li'annahu kalamun ajnabiyyun yabtulu shalah. Karena bahwa itu adalah perkataan lain daripada perkataan sembahyang nang membatalkan sembahyang ini. Nah, cuma ini khilafiyah jua pulang antara Imam Ramli lawan Ibnu Hajar. Nah, itu pulang khilafiyah jua. Nah, itu cuma handak apik cukup di dalam hati aja niatnya. Jadi hatan sambahyang tuh, sahajaku baniat iktikaf karena Allah Ta'ala. Nah, ini nyaman pian. Nang ngalih itu pian jadi imam, nang ngalih. Umpamanya lah ulun jadi imam nih. Nah, kanapakah tadi ulun hatan baca doa iftitah kaganangan niat sambahyang di lain. Urang sambahyang subuh, ulun baniat sambahyang isya. Nah, kayapa mun jadi imam? Babatal kah kayapa? Inya imam nih kaganangan baniat sambahyang. Padahal sambahyang, umpamanya sambahyang apakah? Tasalah niatnya. Atau kaingatan kada ingat baniat. Nah, maka rahatan sambahyang nih, jadi imam sudah. Mun kada baniat kada sah. Atau salah niatnya, urang sambahyang subuh, sambahyang juhur, salah niatnya. Nah, maka jadi imam kayapa? Handak babatal, camuh makmum ini. Mun umpamanya nih, umpamanya ulun nih kada ingat baniat, Allahu Akbar baasa, napa jar imam nih, jar makmum, timbul rukuk jar makmum nih kena. Nah, kayapa ya? Ngalih pian tadi kan. Pian umpamanya di sambahyang dua laki bini. Nah, pian mangalamun napakah, datang malapah bagawi, timbul baniat sambahyang juhur, sambahyang asar, padahalnya juhur. Nah, maka sambahyang handak babatal, napa jar bini pulang nih. Nah, lalu kayapa ya pian? Babatal kah, tarusakan kah? Tarusakan kada boleh jua, salah niatnya tadi. Kayapa ya? Nah, lalu di situ para ulama mengatakan boleh aja mangkat takbir, bahkan takbiratul ihram itu wajib pula. Nah, boleh aja mangkat takbiratul ihramnya tuh dengan mayu kita aja mendangar, jangan mangkat tangan. Mangkat tangan kena bingung makmum. Nah, ini tadi kan rahatan sambahyang kada ingat berapa niat iktikaf, nah boleh dalam hati. Nah, contoh yang kedua tadi ini jadi imam umpamanya, nah, salah niat atau kada ingat baniat. Nah, maka sudah rahatan sambahyang nih. Maka takbiratul ihram itu wajib, Allahu Akbar itu wajib. Amun baucap bahasa takbiratul ihram, bingung makmum. Nah, lalu ulama mengatakan boleh aja baniat bahasa, tapi mayu makmum seorang, kita seorang aja baniat aja nah. Allah, bagamat aja. Itu. Nah. Bisa pian kada ingat. Nah, itu. Nah, lalu mun kita ada ilmunya, tahu caranya, lalu kawa malapasakan. Amun sorangan kada ingat baniat tu baasa. Ada nang ini kah amun baasa makmum camuh. Nah, itu pulang mun umpamanya ulun lah jadi imam, rahatan baca doa iftitah kada ingat baniat, niat tadi salah nih sambahyang subuh, kanapa mawatakan niat juhur. Amun ulun baasa Allahu Akbar maangkat tangan, napa pulang jar makmum nih. Amun rakaat kadua paksa nambahi sarakaat pulang. Itu. Nya pabila urang sambahyang tu nah tatinggal nang rukun-rukun wajibnya, tagawi nih sudah tatinggalan, itu tambah sarakaat kena baasa, soalnya tadi kada tabaca. Nah, itu. Jelas umpamanya nah kada ingat membaca Fatihah, kaasikan mandangar imam mambaca ayat, kaasikan kada ingat membaca Fatihah, imam maka sudah rukuk nih, nah astagfirullahaladzim kada ingat lagi membaca Fatihah, bapang ya apa, babatal lah kada usah, umpati ja imam. Nah, kena imam salam tambahi sarakaat. Kenapa? Karena kita tadi kada ingat membaca Fatihah. Nah, ini. Nah, ini tadi urang ni rahatan sambahyang kada ingat apa, masuk ke dalam masjid kada ingat baniat iktikaf, parahatan sambahyang hanyar ingat niat iktikaf, nah bulih inya tu baniat dalam hati. Nah, kenapa? Karena iktikaf di masjid ini apabila kita baniat iktikaf itu sudah ditulis pahala. Baibadah kah kada kah pian imbah nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala, sahaja aku baniat iktikaf di masjid karena ta'ala, imbah guring ha lagi kada papa, dapat pahala sudah. Kenapa? Pahala iktikaf. Amun pian masuk dalam masjid kada baniat niat iktikaf, biar bagatik tasbih bagaimana, pahala mangatik tasbih itu ja, pahala iktikaf kada dapat. Nah, itu. Mun pian ni pokoknya bulan puasa, biasa subuh tuntung dangar ceramah, baniat iktikaf, guring ha lagi setengah harianan, nah pahala iktikaf pian dapat. Nah, itu. Amun kita kada baniat iktikaf, amun kita kada baamalan, umpamanya nih masuk ke dalam masjid, guring salajur, kada baniat iktikaf, nah kada dapat pahala napa-napa. Nah, itu. Nah, itu membedakan antara nya ada niat tu lalu timbul menjadi pahala. Nah, itu jadi iktikaf. Nama itu baniat iktikaf kita nih. Nah, itu. Ya kan di antara adab-adabnya kita tuh masuk dalam masjid tuh sembahyang tahiyatul masjid dahulu amunnya memungkinakan. Nah, itu. Tapi pulang tahiyatul masjid, amun aku manggawi tahiyatul masjid kaina nih sampat imam apa mambaca Fatihah hanyar aku mangkat takbir, tu afdal umpat takbiratul ihram lawan imam daripada tahiyatul masjid. Nah, itu. Itu kita nih amun kita beilmu kawa mamilih nang ini ganal pahalanya. Nah, itu. Dan pulang amun kita nih sambahyang sunat, urang kamat disunatakan memutusakan ampih sambahyang sunat. Sunat hukumnya. Ini ada jua urang nyata-nyata nang kamat sudah mangkat takbir jadi sambahyang sunat itu luput sama sekali sudah. Ada beilmu nang sambahyang sunat haja toh. Nah, amun kira-kira nih aku nuntungakan sambahyang sunat nih nah tuntung kena sampat imam baca Fatihah hanyar atau imam nih mangkat takbiratul ihram sudah nah hanyar aku tuntung, nah itu afdal umpat takbiratul ihram daripada sambahyang sunat. Nah, itu. Jadi kita tuh kadang-kadang apalagi awak tuha nih umpamanya mancari-cari nang ganal pahala aja amalan. Mun handak banyak banar baamalan sudah awak tuha, duduk ngalih banar udah. Nah, cari amalan nang sekira pahalanya ganal. Nah, itu nang utama banar awak tuha. Itu ya kayak ibarat bausaha tuh awak tuha tuh cari nang ganal hujungannya. Amun awak tuha umpamanya baangkat barang nang kaya buruh nih itu kada kawa lagi sudah. Ya kaya ibarat tuh handak nang tuha nih membaca Quran nang 10 juz sehari, 5 juz sehari, sudah pinggang bilang ngalih banar. Nah, cari pahala nang ganal-ganal. Apa amalan? Nah, itu. Itu aja lagi mun awak tuha sudah. Nah, itu. Kita parak bulan puasa, nah, lalu kita tahu caranya iktikaf kaya apa. Nah, itu aja hatan umpamanya masuk hatan urang sembayangan. Nah, kita baniat iktikaf dalam sembayang boleh aja. Nah, itu. Mubtilatul i'tikafi sittatun. Nang membatalakan iktikaf tu ada enam. Artinya kita rahatan iktikaf, batal iktikaf kita tuh, kada dapat pahala iktikaf lagi, ada enam macam. Pertama, jununun wal igma ay tari'ani bisababi ta'adabihi. Gila dan pingsan. Rahatan iktikaf gila. Nah, itu atau pingsan. Nah, itu batal iktikafnya sudah. Apabila inya sadar kena sunat pulang baniat puasa. Nah, nang kadua sukrul mutaaddi, mabuk, sengaja mabuk, mabuk dalam masjid lah. Nah, itu batal iktikafnya. Yang ketiga, al-haidu, urang haid. Rahatan dalam masjid, beriktikaf nih. Umpamanya, beriktikaf bibinian. Iktikaf, rahatan iktikaf tadi datang bulan. Nah, itu batal iktikafnya sudah. Kaluar pulang, kada boleh urang badiam, urang haid kada boleh badiam di dalam masjid. Nah, itu. Amun inya takutan mengotori, haram hukumnya. Nah, itu. Yang keempat, nang membatalakan iktikaf, ar-riddatu, rahatan iktikaf dalam masjid, murtad inya. Umpamanya beucap, aku jadinya padahal kada di masjid ya, rahatan iktikaf, memang iktikaf umpamanya 10 menit dalam iktikaf, lalu punya beucap, aku nya kada percaya Al-Quran, nah, murtad ngarannya. Nah, batal iktikafnya dah. Yang kalima, nang membatalakan iktikaf napa lagi yo? Al-janabatu allati tuftiru saima min jima'in au istimna'in. Nang kalima membatalakan iktikaf kita nih, junub allati, junub ini nang membatalkan puasa, seperti jima'in, jima' dalam masjid kada pang lah. Liwar banar. Umpamanya iktikaf dalam masjid laki bini, timbul jima' dalam masjid, haram lah. Batal iktikafnya. Nah, itu ada. Tapi kita ini jangan merasa aneh, mendengar ada bisa jua betamuan itu kira-kira ada. Jadi ulama tuh meulahkan tuh ada, kira-kira ada betamuan. Nah, itu. Dan pulang di alam dunia ni kada ada nang kada mungkin, ya lah. Ya lah. Kita belajar tauhid tuh, belajar tauhid, kita ni belajar, sudah belajar tauhid nih, tahu bahwasanya nang wajib bagi Allah Ta'ala 20, nang mustahil 20, nang mungkin, nang harus satu. Arti harus tuh Allah Ta'ala memperbuat tiap-tiap mungkin di alam ini. Harus saja. Arti mungkin tuh barang tuh boleh ada, boleh kadada. Dan bisa aja kada sesuai dengan akal. Itu harus saja begitu kan. Jadi di alam ini kada ada nang kada mungkin. Arti kada mungkin tuh asa kada percaya aja itu kada boleh. Kenapa? Karena harus. Nah, itu. Nah, jadi kita nih, kita kan di hati lah, di hati kita nih, mun kita belajar tauhid, di alam ini kada ada nang kada mungkin, harus haja. Kada mungkin sidin tuh jar kada sing carian sugih, kada, itu harus aja begitu han. Itu kita meyakini bahwasanya di alam ini semuanya harus bagi Allah Ta'ala. Jangan dipadahkan wajib di alam ini semuanya. Harus saja. Lihat ja pina sigar haja jar, kada mungkin berpenyakit. Nah, itu harusnya. Pina sigar dari sini sekalinya apa? Darah tinggi, ada tanda-tandanya. Nah, harus begitu Tuhan. Itu. Nah, lalu para ulama-ulama tauhid itu, ulama sufi itu, mereka apapun yang di alam ini, orang kurihing-kurihingnya harus aja pang, kada wajib begitu kan, kada. Kalau pang urang bahimat bacari, wajib Allah Ta'ala manyugihakan, kada. Harus ja bahimat pian bacari, baumuran sudah bacari bapuluh-puluh tahun, kada sing sugihan, harus ja begitu han. Nah, itu. Ada jua kada sing carian sidin, makan guring haja, mangatik tasbih haja, rajaki pina lancar haja. Ha, harus haja begitu han. Nah, itu. Makanya kita tuh wajib belajar fikih, tauhid, tasawuf. Fikih untuk mengesahkan ibadah kita, tauhid untuk mengesahkan iktikad kita. Nang kada sesuai. Nah, itu. Apabila urang sudah belajar tauhid, harus haja kada mau menyalahakan urang, kada mau menumpalak urang. Kenapa? Ha, harus. Kalau pang gara-gara si anu ini pang ja aku ngalih bacari, kada. Harusnya begitu han. Nah, itu. Urang lulus SD haja jadi presiden, harus haja. Kada apa, kada ngalih kada itu. Jadi jimak dalam masjid bagi, nah, itu batal iktikaf. Au istimna'in, atau mengeluarkan mani, nah, mengucuk dalam masjid sudah. Nah, itu macam-macamnya. Ya, karena para ulama tuh jadi maulahakan contoh tuh ada tuh batamuan, ada. Kenapa aja jadi contoh? Nah, itu ulama-ulama tuh sudah meneliti lalu maulah jadi ada. Contohnya kayak apa, siapa ya? Nah, kayak Imam Syafi'i bahari kisahnya nih, takoni urang, "Hai Syekh, batalkah bibinian nang tuha lalakian kai-kai badua nih bagatuk, batalkah wudunya kada kah?" Nah, itu kai-kai sudah maunya umur 60, 70 nih, bagatukan laki bini batal kah kada kah? Ujar Imam Syafi'i, kaina dulu aku batakun lawan guruku. Nah, itu. Lalu napa batakun sidin guru sidin, kada menjawab jua sidin. Guru sidin nih, suruh guru sidin Imam Syafi'i bajalan di pinggir sungai, Sungai Nil di Mesir. Nah, itu. Jalan-jalan Imam Syafi'i di pinggir sungai. Sakalinya malihat nini lawan kai baciuman bahimat banar. Nah, jar Imam Syafi'i, batal hukumnya. Itu. Itu. Nah, istinbat dulu tuh. Padahal kan di hukum fikih kadada, anu, Pak, di Quran kadada urang tuha. Kadada kaitannya, au lamastumun nisa tuh kadada kaitannya, umur tuh kadada anunya, itu istinbat para ulama. Nah, itu. Dalam Quran tuh kadada mamadahkan pabila bibinian tagatuk bibinian kan batal nih. Cuma kada mamadahkan batas umurnya kadada. Kan amun kai nafsu ada lagi lah. Nah, istilahnya nih. Nah, cuma ulama masuk dalam istinbat. Nah, itu tadi. Cuma pian ulun nang kadang-kadang nang banyak ulun manamuni ini karena kada tahu, kira-kira kada jahil, kadang-kadang urang basalaman amun sama pada tuha masih mending, masih kawa maanu. Kadang-kadang nang kakanakan nang umur sudah 4 tahun tuh masih banyak nang basalaman, nang bibinian. Padahal itu hukumnya batal. Nah, itu banyak ulun manamuni. Parak ulun, masih parak ulun tuh kadang-kadang johor ada kakanakan bibinian sekolah SD sudah, sekolah SD kan berapa? 7 tahun, kalau 6 tahunan tuh. Nah, mbah sambahyangnya basalaman, ulun dah jauh. Ada nang berapa puluh-puluh, tuntung basalaman nang kata, ya, sambahyang sunat, dia johor aja pulang. Nah, johor berapa nih sudah? Nah, itu. Padahal itu batal. Kan batasnya disebutkan dalam kitab Sulamut Taufik, bibinian tuh umur 4 tahun tuh sudah batal wudu kita bersentuhan. Nah, itu umur 4 tahun sudah batal. Oke. Ya. Ini ya. Oke. Nah, amunnya umurnya 6 tahun, 4 tahun, mun tagatuk kita batal yang wudu kita. Tagatuk kulitnya tuh, itu batal. Amun tagatuk bajunya aja kada apa-apa. Amun tagatuk kulitnya, batal wudu kita. Di kanak-kanak batasnya 4 tahun. Ulun padahkannya tarang aja. Banyak ulun malihat wahini nih. Di antaranya amun sama pada tuha kan kadang-kadang wudu bisa kada basalaman nih. Kadang-kadang kanak-kanak nih tuh kada apa-apa jar. Kan kada, sudah 4 tahun sudah batal. Kenapa dalam kitab Sulamut Taufiq mengatakan kan ada batal tagatuk bibinian kanak-kanak nang diingini jar. Kada tahu jua batasnya tuh. Cuma imam siapa pengarang kitab Sulamut Taufiq membatasi umur 4 tahun. Jadi kanak-kanak bini-bini umur 4 tahun, lalakian kah, bibinian kah, umur 4 tahun tuh sudah batal wudu. Kita tersentuh. Nah, itu. Itu. Cuma ada nang lucu pian, nang tatawa. Sidin basalaman lawan bibinian, kanak-kanak umur 7 tahun. Bapadah lawan ulun, ada situ ja urang guring mangantuk ja, guring mangharuk ja, kada batal, kada ja ulun, pian nang manjapai kanak nang batal, itulah ja. Nah, contoh salah. Itu salah banar sidin. Sidin nak madahkan urang nih, urang mangantuk, guring mangaruh nih, mangantuk, mangaruh. Padahal sidin, sidin yakin dia imbah sampai imbah itu ya, sambahyang sunat ya, julung kada apa-apa. Sunat apa? Sidin duduk tatap haja di itu nah, kada batal. Tapi sidin tadi nang bapadah ulun tadi imbah basalaman lawan kanak-kanak umur 7 tahun sudah, pian tadi nang batal itu. Nah, itu. Banyak ulun malihat wahini nang umur kanak-kanak 6 tahun tuh basalaman, itu batal pian. Nah, itu. Karena ini jahil, dikira sah haja bawa sambahyang. Nah, kada sah. Yang keenam nang membatalakan iktikaf di masjid, al-khuruju minal masjidi bila uzrin, keluar pada masjid dengan tiada ujur. Ai khuruju bi kulli badani ma'a ilmi wal amdi wal ikhtiyari. Nah, itu. Beserta keluar, beserta bersengaja dan sakahandak inya nih, itu batal iktikaf. Tapi niatannya tadi kada handak babulik pang. Nah, itu. Nah, habis sudah itu masalah iktikaf. Nah, itu. Masailu fil i'tikafi tatabu'i. Nah, ini masalah beriktikaf tatabu' ini artinya banajar berapa hari handak iktikaf, seminggu, 2 hari. Nah, idza nazara i'tikafa muddatin mutatabi'atin lazima i'tikafuha ma'a tatabu'i. Apabila seseorang tu banajar iktikaf dengan satu masa nang, ya, Bapak, ya kita nih baurutan nih. Nah, maka wajib itu iktikaf beserta berikutan. Fa in qata'aha wajaba alaihi istinafu min jadid. Apabila inya memutusakan, wajib maulangi. Umpamanya lah ulun, jar ulun, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi usbu'in. Sahaja aku beriktikaf di masjid ini seminggu. Seminggu ulun beriktikaf nih. Nah, maka banajar pulang. Berarti semingguan berdiam di masjid. Sahaja aku beriktikaf di masjid ini baniat seminggu. Nah. Seminggu umpamanya nih. Maka wajib ulun baniat beriktikaf seminggu. Ulun banajar umpamanya beriktikaf seminggu. Nah, wajib ulun bayar iktikaf seminggu. Nah, apabila seminggu ulun baniat, nah, apabila ulun nih ampih umpamanya hanya 3 hari iktikaf. Nah, ampih ulun baniat, maka wajib baasa pulang baniat bayarnya. Umpamanya ulun tadi banajar kalau lah handak iktikaf di masjid seminggu. Baniat ya ulun di masjid seminggu nih. 3 hari ampih ja ulun nah iktikaf di masjid sini, keluar. Nah, wajib baasa pulang menghitung mulai awal, kada disambung lagi lawan nang tiga permulaan tadi. Nah, itu. Ini orang beriktikaf seminggu, ada kalau lagi nah buhan iktikaf 3 hari aja nya buhan iktikaf tuh. Nah, apabila inya banajar, maka wajib bayar seminggu 3 hari atau seminggu. Nah, itu. Nah, itu panjang banar lagi lah. Nah, itu dulu lah. Ya. Nah, jadi tahu sudah nih tata cara iktikaf nih. Karena pada bulan puasa rami kalau orang beiktikafan tuh. Nah, jadi apabila pian beiktikaf atau sambil tarawih tuh, sudah niat beiktikaf pamulaan. Nah, keluar niat baudu, kada usah lagi beiktikaf nang, niat iktikaf nang kedua, cukup pamulaan tadi. Nah, itu. Ini ada apa, kalajimannya itu. Nah, ada kaya takunakan? Waalaikumsalam. Apakah disunahkan mengusap wajah sesudah salam ketika sholat? Ketika sholat. Nah, itu hukumnya sunat. Sunat hukumnya. Itu sunat dalam kitab fikih tuh. Hadisnya pang jar. Nah, pokoknya kita yakini, nah, urang ahli hadis, ujar almarhum Guru Salman Jalil. Nah, kan dalam kitab fikih, apabila kita tuntung sambahyang itu kan sunat bakuling ke sebelah kanan dahulu, sunat bakuling sebelah kiri, dan sunat manyapu tangan mulai di kapala, mambaca sambil baca Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma azhib anni hamma wal hazan. Sunat manyapu muha nih. Nah, itu hukumnya sunat. Nah, lalu ujar, lalu sakadang-kadang kan urang sapalih nih. Adakah dalil hadisnya? Itu tadi hadisnya. Nah, lalu kita yakini umpat ya, taklid haja, ujar almarhum Guru Salman Jalil, karena sidin seorang ahli hadis, pokoknya jar sidin, apapun nang sunat-sunat dalam sambahyang itu ada hadisnya, cuma kadang-kadang kita kada sampai membaca kitabnya. Itu ja, yakinakan kita. Sunat hukumnya. Nah, itu. Jadi sunat menyapu kepala. Nah, itu. Dan pulang di antaranya lagi, sunat tuntung badoa manyapu muha. Maka Nabi kada ada jar. Nah, itu dalam hadis menerangkan, itu hadisnya waktu Nabi sambil doa bakunut. Sambahyang kunut, bakunut. Nah, itu Nabi kada manyapu muha. Tapi Nabi ada hadisnya, imbah tuntung badoa sunat manyapu muha. Itu. Itu tadi. Kadang-kadang itu kita bisa supan guru orang lain kada bausap, kita bausap. Pokoknya kita nampakakan sunnah, kita jangan basusupanan. Mun kita, itu supan ngarannya. Mana baiknya kita manggawi sunnah daripada supan, baik manggawi sunnah, gawi, gawi. Baru manakunakan sunat itu hukumnya, di mana kitab fikih? Ya itu, udah. Kita disuruh belajar fikih. Kadada ja hadisnya. Kita kada disuruh, kada wajib belajar hadis, kadada. Nang diwajibkan ulama tu wajib belajar fikih, tauhid, tasawuf. Nah, tiga. Nah, dalam kitab fikih menyuruhakan kita tuntung sambahyang manyapu muha, sunat hukumnya. Dan pulang sunat tuntung badoa tu manyapu muha. Tu pian kena, pian mendengar ya Allah, nang subuh Kamis Ustaz Urya tu, tu azkar tu banyak aja masak tu, itu pembahasannya tu manyapu muha. Nah, itu. Nah, lalu pulang itu, makanya jar ulun tadi, apabila kita membaca hadis, baca syarahnya, ada tu kisahnya. Pian kada membaca syarahnya, kada kawa. Kadada hadis Nabi ja, bujur, selama ini, tapi kan istinbat ulama dengan sesuai ilmunya, kawa mamaham. Nah, itu. Kita umpat taklid para ulama mazhab nang ampat aja sudah. Itu kada usah baanu-anu lagi kita. Amun pian mamaham hadis saurang nih, mamaham hadis saurang, paham lah pian ilmu mantik, paham lah? Kada paham mantik ini. Nahu ja pian suah lah belajar nahu, belajar saraf. Nah, syaratnya urang nih nang mamaham, bulih mamaham hadis dan Quran secara langsung, syaratnya harus hafal 100.000 hadis. Quran harus hafal, harus hafal ilmu-ilmu nang lainnya, usul fikih, mantik, balaghah, ilmu alat, semuanya tu menguasai. Mun pian kada menguasai, jangan handak mamaham hadis saurang. Kalau pang baca Bukhari, pahami saurang, saurang ilmunya kadada, apalagi mau membaca tarjamah aja, Jangan wani-wani mamaham saurang. Nah, itu syaratnya tadi, syaratnya urang boleh mamaham Quran hadis dengan pahaman saurang, menguasai samunyaan pak ilmu, harus hafal 100.000 hadis. Quran harus hafal, harus tahu ni nasikh wan mansukh. Ya lah, pian. Arti nasikh wan mansukh itu bahari ini hadisnya kada boleh, lalu hadis nang ini membolehakan. Harus paham asbabun nuzulnya, harus tahu. Nah, itu paham lah pian. Nah, jadi dalam kitab fikih sunat hukumnya manyapu muha. Nah, itu. Niatnya mun kada manyapu saurang sunat, nah, niatakan Nabi bahari manggawi kaya itu, nah, iya sudah. Makanya jar para guru-guru bahari itu, kita sambahyang tu sakira mutabaah nih. Nah, kita nih umpamanya syariatnya kaya apa? Rukun-rukunnya bujur sudah nih, umpamanya sambahyang bujur rukun-rukunnya. Nah, kita manggawi itu ingatakan bahari Nabi baca Fatihah, baca. Nah, mutabaah kada? Nabi manyapu muha, kita manyapu muha, niatakan mutabaah. Nah, kita jar Tuhan apa? "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Amun handak cinta lah, dapat cinta, ikuti Nabi. Nah, Nabi kada ada hadisnya jar. Itu paham ulama. Nah, kita yakinakan ulama tu bujur ja. Nah, itu. Karena ngalih tah. Paham lah pian. Nah, jadi dalam kitab fikih hukumnya sunat. Nah, cuma kita di mana hadisnya jar. Nah, yakinakan ja sudah perkataan Guru Saman Jalil tu, jadi pokoknya apapun gawian sunat dalam sembahyang tu ada hadisnya semuanya. Ada. Nah, ada gampangan pian Guru Saman Jalil tu, pian madahakan ja kealiman sidin tu. Hanya urang bakisah ini sudah dapat. Ya, itu maajar tu, nang kaya apa masalah faraid dapat tarus, kada tahutang sidin. Nah, kita takuni urang, kena dulu misalkan kitabnya lah, jangan. Sidin kada. Ada kah lagi? Takunakan ibu-ibu ada kah? Kadada. Nah, jadi kita nih nang wajib kita belajar apapun gawian nang dalam kitab fikih itu samunyaannya jar Guru Saman Jalil ada hadisnya. Nah, itu yakin itu sudah. Empat taklid situ aja sudah. Nah, itu. Dan kita mengamalkan. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم ارزقنا الحلال والرزق الآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. اللهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. اغفر لنا محمود يا واسع الكرم، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. محمود يا واسع الكرم، اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم.